Nyob zoo na, hnub no kuv yuav xa tij laug Kaub mus tsev, xa tij laug Kaub mus tim Pos Xyooj no na. Peb tsoom phooj ywg nej yeej paub tias Pos Xyooj tus kws tsis muaj kav ceg na, ob txhais kav ceg thaum ub xaim zaj tai nam los muab ob txhais kav ceg txav lawm tshuav lub pob tw xwb na yom. Kuv yuav xa tij laug Kaub mus tij laug Kim, yuav mus nyob tim li ob peb hnub no ces mus tsev no na. Kuv video qha rau nej tas no, kuv xa na, txij hnub no kuv tsis nyob mus kuv na. Peb yuav kuv mus ib txoj kab luav no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tus kwv coj tuaj saib lub pas maiv teeb twg, hnub ib peb tuaj du pem lawv tshaj tsawb, peb tias nrog no mus lub pas maiv teeb no tam sim no tus kwv peb tus tuaj kuj kiag hauv lub pas los, yog tus choj kws hla lub pas maiv teeb. Yog na, tus choj hla na, tus choj hla lub pas ces nyob ntawm no na, lub pas nyob puag ntawm no, ntawm no rau puag tim no no na. Loj dav pes tiag. Sab pem no, sab lub pas no muaj ob cig, sab cig sab pem no mas mus no rau pem mas muaj kwv lam li kws yog ib kaij xuv ntau. Sab kws muaj ib sab nyob tom no, muaj ib sab nyob tom no mus rau pem no mas sab pem no mas muaj kwv lam li, yog muab xam rau qhov rooj qhov hab mas muaj cuaj kaij. Dleb tshaj plaws rau pem ua. Ntawm lub chaw hauv paus. Nyob zoo na, hnub no kuv xa tij laug Kaub mus rau pem tij laug Pos Xyooj na yom, ces wb txug rau ntawm no ces wb ntseg ua si ntawm no ib plag no na. Peb ua si no ib chim peb mus pem tus phooj ywg Pos ko, kuv mus nrog phooj ywg Pos nyob ob hnub ces kuv yuav mus tsev tus phooj ywg. Mus txug qhov twg peb mam rov qab thaij rau nej saib na, tsaus ntau na. Nyob zoo na, lub sij hawm no peb tab tom nyob rau ntawm peb lub xyeem Tshim Meej li pem sau lub chaw ua si ko. Kuv coj tij laug Kaub tuaj txug pem sau no ces yawg pum qhov no zoo nkauj ces yawg xav lug saib si no ces peb lug saib na. Ntawm no ces yog ib lub chaw kws nyob sab pem sau no ces pum saib thoob plawg peb lub xyeem lawm na. Ntawm no tij laug Kaub nyob no na. Nyob zoo no peb tab tom ncig lawv cov chaw ua si. Mej so qab tus lw mus saib peb mus ncig qhov chaw ua si no yuav lom zem npaum li cas na. Nyob zoo mej os. Ntawm no yog ib lub chaw kws peb lug haus ob khob plej kws peb lug saib peb lub xyeem Tshim Meej no na. Ntawm no nyob sau no mas pum tag nrho peb lub xyeem, peb lub hwm Xi Meej nyob rau hauv no no na. Ntawm no yog peb lub kab nyob rau peb lub xyeem Tshim Meej no no na. Ces lub tsev no yog ua peb tshooj na. Tshooj thib ib nyob rau hauv qab no yog ua rau Nyab Laj muag tej hlau, txag, tsua tej ko. Tshooj thib ob yog Nyab Laj muag qhaub dlua, hab tshooj thib peb ces yog kab Moob no na. Tshooj thib peb mas yog kab Moob nkaus nkaus xwb, tsis muaj ib tug Nyab Laj muag khoom sau li no na. Tshooj thib peb ces yog muag khaub dluag Moob nkaus nkaus xwb no na. Ces lub kab ntawm no yog ib lub kws ua tau zoo tshaj plaws nyob rau peb lub xyeem Tshim Meej no. Kaav peb lub xyeem Tshim Meej kaav kab ces kaav hauv tsev xwb no na, kaav hauv tsev xwb. Tshooj hauv qab ces yog muag txag txuas, tshooj Tshooj ob no ces yog muag khaub dluag Nyab Laj, tshooj peb ces yog muag khaub dluag Hmoob no na. Ces tshooj ib thiab tshooj ob mas yog Nyab Laj nyob, Nyab Laj muag nkaus nkaus xwb. Tshooj peb no ces yog Hmoob muag nkaus nkaus xwb no na. Zoo nkauj tshaj. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no ces kuv xa tij laug Kaub ntawm no tuaj txug rau ntawm peb tus tij laug Pos no lawm. Me me txha phooj ywg tas peb, kuv puas paub Pos Xyooj kws tu cig txom nyem hab kws Ceeb Vaaj no ces peb, kuv has qha rau mej na, peb yeej sib paub, peb nyob tuab lub xyeem xwb tab sis peb Hmoob hwm Xiv Meej no ces peb txhua yaam peb kev ua txhua yaam kev saum huab cua no ces peb tsis nyiam ua xov xwm, ua YouTube xov xwm li ub li no ces peb tsis nyiam tshaj tawm lwm tus lub neej li ub li no rau saum no ces peb tsuas yog nyiag ua raws nyiag lub neej kev noj kev haus kev noj nyob xwb ces peb yeej sib paub, peb nyob tuab lub xyeem na. Ces lub sij hawm no ntawm no ces yog tus tij laug Pos, tij laug Pos na ces yog ntawm no ces tij laug Kaub, kuv xa tij laug Kaub tuaj txug rau ntawm tij laug Pos na. Ib tsoom phooj ywg, nyob zoo rau nej sawv daws, nej sawv daws twb muaj ib txhia twb paub paub kuv lawm tab sis muaj ib txhia tseem tsis tau paub thiab. Ces hnub no zoo siab kwv Choj tseem coj ib tug kwv los tsham txog ntawm kuv tsev no thiab. Zoo siab tshaj plaws na, tus kwv no zoo li tias nws nyob rau Theej Huav tom no kuj yog deb kawg nkaus thiab nws kuj yog tuaj ib leeg thiab no ces kuj txaus hlub kawg thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws txhawb txhawb nqa rau peb sawv daws thiab hais lus txhawb dag txhawb zog rau peb cov neeg uas txom txom nyem no na. Li ntawd, ntawm no ces tij laug Pos, tij laug Kaub na ces ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg kws mej tau saib caum kws tij laug Kaub. Tam sim no ces kuv xa tij laug Kaub tuaj txug ntawm tij laug Pos lawm ces muaj dlaab tsi no los peb mam sib ntsib hab sib tham sib pum tom qab os, ua tsaug ntau na.